can pronounce it properly. The Best Feature Film Award goes to DB.Creator. Producer is Muluk Charboro. So we'd like to request the producer of DB.Creator to come over stage and receive the check, dummy check. He will be honored with an ROI, a trophy, and a certificate, a dummy check of 1 lakh rupees. Dummy check of 1 lakh rupees. Oh my God. Let's give a big hand to the producer of the winning film. And we wish him the best of luck so that he gives us more such films in future. Give a big round of applause once again. And Memento, please pose for the picture. The dummy check, it's 1 lakh rupees only. The best film of the year 2024. Thank you very much, ma'am. Thank you very much. And I think we'd also love to hear from the producer, is it? Yes, Muluk? Bे बान्थाखौ मोननो हानानै बोरै मोनदों एसे फोरमायबा मोजां जायो. मा बुंगोन राव गैयै जादों रायजोफोर बेबायदि एक्चुअली आङो थार खोथाखौ बुंगोन बेबायदि गिदिर एवार्डखौ मोदोमा मावफुंबाय थादों माने थार खोथाखौ बुंनो थाङोब्ला जोङो मुभिखौ एक्चुअली बेबायदि एफा गिदिर एवार्ड मोनगोन होननानै बानायाखैमोन आङो जोबोद आगोलनिफ्रायनो जेब्ला स्कुल फरायबाय थानाय समावनो बलिउडनि माखासे आर्टिस्टफोरखौ बा एक्टरफोरखौ नुनानै आंबो एसे गोसो गुदुं जाबाय थायोमोन उन्दैनिफ्रायनो जोबोद उन्दै बैसोनिफ्रायनो आरोखि सानसे समाव आंबो बेबायदिनो मोनसे एक्टिं खालामगोन प्रडिउस खालामगोन बेखौ आं सानाखैमोन एक्टिं खालामगोन आं बेखौ सानबाय थादोंमोन उन्दैनिफ्रायनो आरो नोंथांमोना हयथ' मिनिनो हागौ आङो माने जेब्ला मिनिथावनायानो खोथाया बारा गोबाव खालामला सैथो खोथा बुंगोन आङो आङो माबा मोनसे मुभि बा सिनफोर सानोबा टयलेटआव थानाय समावबो आङो बायदिसिना खोथाखौ सानबाय थायोमोन आरोखि सिनेमानि खोथाखौ मिनिथावना जानो हागौ नोंथांमोननि थाखाय खिन्थु जा सैथो बेखौ बुंदों जोबोद गोजोननाय मोनदों जायखिजाया नैबे एवार्डखौ मोननानै जोंहा संगिना बिथाङाबो आंखौ जोबोद हेल्प होदों आंल' नङा गासै जोंनि जायफोरनाखि सावथुनाव खामानि मावदों बिथांमोनाबो जोबोद आंखौ हेल्प होदों जोबोद साबायखर बिथांमोननिसिम लोगोसे थेंक इउ बिसोर थेंक इउ जुरि मेम्बार थेंक इउ Round of applause for our hair, beautiful hair that has come out in the cinema. 1 lakh rupees, winner of 1 lakh rupees. The dummy check. Shruti Brahma Award for Best Actor Female. And for your kind information, she won the Best Actress Award many times before as well. So in our film, and it's the first time I'm getting to meet her in person. Congratulations, my dear. Thank you so much, ma'am. And it's really very honored to get this present from you, ma'am. Thank you so much. Give you honor, Holy Simba. Visit Munabili and mana dokter birat mene jenis kau ni mene gusto ko home ta na aise मुझे बहुत खुशी लगा मैंने भी अपनी first present today I'm 2004 ni पे मैं गाँव बाई आराम movie को 2005 ni पे start काम दुगना था इसलिए
बे प्रेजेन्टखौ मोननानै बे अवार्डखौ मोननानै जोबोद गोजोननाय मोनदों थैंक यू सो मच जुरी मेम्बार्स एंड बिसानिसिम आरो जोंनि सावथुन गाबै जायखौनि टीमनिसिमबो जोबोद जोबोद साबायखर जोंखौ बेबायदि माने मा होनो बेखौ सापर्ट होनायनि थाखाय एंड थैंक यू ऑडियंस थैंक यू सो मच Mari Pinky बिथांनिसिम followed up by a very beautiful photo session. Thank you, jury members and Bisa, and the award for Takai. Thank you so much, Muluk Baba and Sangina Ai. Nantangna Zanko, Angi Telenko, taking a chance in Takai. Thank you, Anjesha and Lishan Dada. Nantangna Nanko, and the new minute shooting a ma, because Uncle. Lishan Dada chance shooting proud is a movie albums proud on paper on the first film. Thank you so much, Baba. And thank Uncle Pisagabadi online. Muluk Baba ko Baba Hanalina, Sangina, Haiko, I didn't.